Dengan nama Allah yang Maha Pemerah lagi Maha Mengasihani, jutaan apresiasi kepada pemimpin Majlis Saf Hakim yang cakna dengan keadilan warisan warga pendidik budiman, seterusnya generasi pendukung wacana warisan negara generasi madani. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani dan salam anak baik lagi cerdik. Remaja Madani harapan bangsa. Begitulah menguduk pidato yang akan saya sampaikan buat pencetus minda generasi hari ini. Sebelum menjelmakan butir-butir bicara bermada, mohon diizin untuk mendefinisikan mauduk pidato daripada aspek hurufiah. Harapan bangsa bermaksud generasi muda yang memikul tanggungjawab sebagai tulang belakang negara. Manakala remaja Madani pula merujuk kepada remaja yang memiliki perilaku dan sikap yang mencerminkan nilai-nilai peradaban yang tinggi. Warga Dewan sekalian umum mengetahui peranan remaja dan belia amatlah besar dalam memungkinkan sektor-sektor manusiawi yang lain seperti keilmuan, budaya, kesihatan dan sebagainya. Terjamin dalam era ledakan teknologi maklumat hari ini, kita biasa mendengar bahasa yang berbunyi pemuda harapan bangsa, pemudi kiang negara. Slogan ini membuktikan kepentingan belia dalam membangunkan negara, khususnya ke arah pembentukan Malaysia Madani adalah sangat diperlukan. Hampir lebih separuh abad kita menghilang nafas kemerdekaan, namun remaja yang merupakan bakal tunggal negara kadang-kadang masih terbelenggu oleh berbagai kemelut sosial. Ternyata mentaliti remaja di negara kita belum lagi mengalami anjakan paradigma selaras dengan arus pembangunan negara menurut kata Mutiara. Jika ini melihat masa harapan sebuah negara, lihatlah remaja pada hari Presiden pada membuka peringkat saya 10 orang belia wajah. Nescaya saya digerakkan dunia. Ternyata di sini remaja yang berkualiti dapat memperkasakan kegemilangan usaha dan bangsa. Oleh itu, setiap remaja perlu memainkan peranan mereka dengan penuh tanggungjawab dalam merencanakan pembangunan negara selaras aturan madani sebagainya, bagaimana yang telah digagaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Remaja yang cemerlang dalam pendidikan dan akhlak merupakan aset yang paling penting, kerana bermulanya setiap perjalanan remaja adalah mendapat pendidikan yang secukupnya. Tidak kira pendidikan daripada sekolah maupun pendidikan daripada ibu bapa. Hadirin yang budiman, indikator yang kedua, remaja Madani perlu memiliki keimanan yang kuat dan bertaubat kepada Tuhan Yang Maha Esa. Mereka menjalankan ajaran agama dengan baik, menjadikan sebagai landasan dalam hidup sehari-hari. Remaja Madani memiliki pemahaman yang mendalam tentang ajaran agama mereka. Mereka tidak memiliki ajaran agama formal, tapi juga menghayati dan memahami. Maknanya keimanan mereka tercermin dalam perilaku sehari-hari, baik dalam hubungan dengan Tuhan, sesama manusia maupun dengan lingkungan. Remaja Madani selalu berusaha berbuat kebaikan seperti membantu sesama, bersikap jujur dan beramal. Mereka juga berusaha menjauhi larangan-larangan agama seperti berbohong, mencuri dan membuat zalim. Hadirin yang dihormati sekalian, indikator yang ketiga melakukan rawatan ke tapak, membantu menarik minat golongan mendalami warisan negara. Buktinya menurut Sarawak pada tahun 2003, Taman Negara Mulu di kawasan kira 529 km persegi menjadi salah satu destinasi bantuan setakat Ogos 23. Jumlah pengunjung yang menggunakan lapangan terbang Mulu sama disebabkan oleh tapak warisan mempunyai banyak perkara yang dapat kita ambil sebagai iktibar. Melalui sejarah yang terdapat di kawasan tapak warisan tersebut, kita dapat menghargai jasa-jasa perjuangan para pejuang dan mungkin perjuangan mereka di Jawa. Pada masa yang sama, kita dapat mempelajari tentang peninggalan yang ditinggalkan orang yang terdahulu. Setiap peninggalan yang ditinggalkan merupakan revolusi masyarakat pada itu. Dengan meninggalkan tersebut, masyarakat pada hari ini dapat membuat inovasi berdasarkan teknologi pada zaman dahulu, sebagai contoh pembuatan pisau berdasarkan batu tajam. Tuntas perkara seperti peninggalan zaman dahulu kala dapat menjadi frasi. Jadi baru hadirin sekalian, sebelum saya menoktahkan kata-kata sakti ini, kita perlu sedar pembudayaan warisan dan pusaka negara semakin pudar. Hal ini menyebabkan mereka merupakan kita bagi kacang merupakan peliknya. Beringatlah, jangan pisang berbuah dua kali. Apabila kita sentiasa mengajar budaya berat menjadikan kita lalai dan lupa budaya sendiri, seperti dahulu kala dalam dekat ini dalam hati ada penuh bermisi. Bekalkan semula warisan negara, biar negara tersebut kita sekian. Terima kasih.